Enshonga z'amataka ezi zishuuriirwe State Minister w'eby'amataka Sam Mayanja aha kishaayi Katovu omu kushwijuma enkozesa y'amataka ga gavumenti hamwe n'okumanya empenda zaago. Aha nihashangire okukira omu batuura abarikugira ngu bari hakye kubura obutaaha ahabw'abagaiga okubatuntuza. Naye ssebo ekizibu kyetuyina ye town council wano begatta n'omugagga otubba waliwo wano bebaalonda ku bukiiko bajja mu ttaka lyaffe baleeta abasaveya bakagira ebyapa bibiri bagamba mbu berula mpenda kyokka eno bapima byapa era ssebo ettaka lyaffe eryo lyakafulumako ebyapa bibiri ploti 39 ne ploti ana. Mpulira njagala kukaaba kuba sente yange yali sente yange yali nagikolerera nsasula miliyoni naye sewandiki agenda nagula yakuguza namugula sajja yangamba nti wandiki yampadde 90,000 nze nzija nkujulire ate nga yeyanguza ettaka naye tasobola kujja kunjulira kuba sewandiki yamuwadde 90,000 nze namuwena kitundu mbwajje. Era nga nfukamidde mu maaso go taata, abantu abo bajja mu kitundu kyaffe nga situbamanyi, sibamanyi nga chairman LC1, chairman LC3 tabamanyi, chairman LC2 tabamanyi. Mukulu Ben Kavuya wantuusizza ne siringi 100 sikirina, ndi mukazi munaku bulungi. Ben antuusizza w'ayagala wonna wonna. Gamwe aha mataka agarikugambwaho harimu erya Kayanja, eryatwirweho omugaiga orikumanywa nka Eric Ssewandigi, erya Kitwekyanjovu, eriri aha nsharo rya Rwamayongo, eririkugambwa kuba ribaganisiibwemu abagaiga batari bamwe na bamwe nk'oku abatuura barikwetomboita. Muhammad yakifuna atya? Era Katoloogo bamukwata ne bamusiba. Chairman, Katoloogo oyo gwagamba bamukwata abadde ali mu kkomera. Katoloogo eyakola judgment eyo. Katoloogo bamukwata ne bamusiba e Masaka lwa makosa. Kyetwagala ko eddoboozi lyo ery'omwanguka be bakozi ba gavumenti mu kitongole ky'ebyettaka ku disitulikiti ne mu ofiisi yo ey'e Masaka. Ebyapa ebiri mu Kalagala ebyapa nga 7 byakolebwa Land Board yaliko nga sinnalonda eno empya eriko, naye nga beekobaana ne Senior Lands Management Officer ow'oku disitulikiti ye yali secretary wa Land Board bamuyita Jackie, omukono gwe kwe guli. Minisita Nabakooba we yajja wano yatulagira nti ebyapa tubizze emabega. Aha niho Meeya wa Katovu Town Council Christ Ssekalema akomiirwe ahabw'enshonga nizo zimwe. Minisita nabwo aragiire boona abafeere b'ebyapa hamwe n'abarikwesiga empiiha kuruga omu mataka ga gavumenti ninga amateeka gakakora ogwago. Abantu be bakyayiza Pulezidenti Museveni nga bakola ku bantu effujjo. Mukitegeera? Pulezidenti Museveni abantu ba wano mbamanyi mumuwagira nnyo. Ate kaakati yatuuzizza wano ensi 100 mu ameka. Webali ba ebuzo wano, waliwo ebuzo gwengambye wali enkya essaawa 3 abeere ng'ali mu ofiisi. Njagala ajje ne rikooti zonna ezikwata ku ttaka eryo. Nammwe mwennyini abalina photocopy mundeetere mu ofiisi petition esaba okukansolinga ekyapa ekyo kyonna ngenda kisazaamu. Reero abatuura abatwire omu bihome ahabw'enshonga z'amataka aga baragiirwe okukomororwa. Gashakwa Sandeke William.